tapi di pandai. Seraturas malu dan juti ini bagadang. Walaupun anak nama baku pemuda sebesar. Iyo. Adapun dari yang buat tetapi dato telis paku jangan nasa pakai pulau kami silang sepangka kada juta baku. Iyo. Bagi dia mak. Kotola pada si minyak tanpa ada nanya kurai tadi. Undang malam memberikan minyak bonus siang matakan hari. Iyo. Kotanta minyak nak kabi hari nak patang. Ala dinia disengaja sejak patang kalamari. Iyo. Di minggu na terlampau sepangga bulanan nilang sampai hari na katimbo ala sama kita nanti. Iyo. Di balik itu, elo digisi-gisi na basamu di dayo mas limit di banyak bawa apa siang. Supaya na jawa na nyampe na tinggi na jarana karajo na bansuan. Iyo. Arati jawa nama, adalah takana ada kita gila-gila di pemikiran. Hendak menyabui kato di mana nak menampu jalan di naluri. Iyo. Ko satu kato lah boleh sabui kanu paruo baru. Sekian benar boleh buat. Sampai kapal mulut. Sekian lama. Menurut pasangan dari Iyo. Kalau nak bunyi dengan pertingkah semuanya kartu baju capek undang kapal mulut tentu baku majan mati. Iyo. Akan tetapi kau tembak nampak ramai pandang nampak tujuan. Iyo. Angin dan bahasa hujan nampak bunuh yang tentang bangka ketikam tetapi kartu dan kapal yang belum mudukan iyo kami kiambo. Benar. Tapi sungguh pun kau pakai ambo sifat yang mana selalu kami ini mama. Iyo. Alim je ulama jadi yang pandai salah orang semandung dan jadi tinggi dan kadang. Benar. Walaupun anak nambah baku pun muda pun sama sekali. Iyo. Baru pun yang buat tentang itu belum tahu. Iyo. Sesuai itulah kalau undang belum tahu. Benar. Ku dapat seorang ku baru deh, dapat baru di padu, dapat pasang mau ditarik kata cuma pakai. Iyo. Ambo tarik kata cuma pakai dia biar kata bayu mau dulu supaya bapak mau dulu. Sampai mak. Sekiranya Tulah menurut pasar beso mak. Lalu rujak labat tampo labat nak kata nama sabui. iyo, Labat takik kayu nama tabang labat ganito nggak nama pahe. iyo, Artinya mana tentu lah iyo mak. Kau dapat surang dibulehi dapat baduot dapat pasang mau tadi kata di pakai. iyo, Ditai kata di pakai dia ambil kata bayu. Bayu marulu berarti mau seperti kan baik tu. iyo bang. Baru pada mau mak yaitu banana mau cari mak. Supaya menyambut di nanti yang melo tentang selesai boleh tiba di data. Insya Allah mak baluan tetap mak. Sampai ke muda, Sekira Allah mak. baru pudek ke muda lah baru lah buat tampil lalu lah makan yang naik ya lah. Tentu dia boleh buat luang kamu tak buat yang tak kena kamu tinggi. Iyo. Arti mana lah dia hambuai. Benar. Bang, aku yang dulu muda. Insya Allah mak baluan mak. Bagindo, Yo, kya. tapi sungguh pun bagindo namanya bawa. Sipanya mana selalu orang sumando kami nanti jual tinggi dia berada. Yo. Kok tempo dia walang tadi mau silang sa pangka karajo nama pokok manatang bopurong diang kau ke ini nama. Yo. Akulah bopurong diang. Tumah kutu alam padang cimia tampak ranah nukulai tadi bom nang malam abdi kami rong dan siang matang matahari. Yo. Kok tantang minyak nang kabi kok hari nang kapatang alah dirinya disangajo sama dia kapatang kadungan. Di minggu nang talampau sa pangga bulan nang ilang ampe hari nang katimbu alah sama kita. Yo. Di balik itu indo elo di nampak samik di daerah yang nampak sakit di jambu-jambu apa sih. Yo. Supaya na jauh na nyampian na tinggi na jauh juga nak bantu. Yo. Arati banamo aduna takana dia kita gila-gila dia pemikiran nak menyebut kato di nama akan kuah jaga ni. Yo. Satu Allah boleh kato disebut kano kadu baik tu banang kato ni tadi. Yo. Harus boleh kami selaku ni mama aku kato tu baca baik Allah baku majan balur. Saya ngojo adik badari kali sabit kato misal kali baca. Allah kami sayang dia amu. Karak kani baju orang semua dijai ambil sudah di buang bagi menata. Yo. Lama mani alum dulu kok baik alum wahi. Janji serek batipun bayu mulu manti pangka senta. Nanti pangkapo Allah diganti. Dan ya bo iko nang bukayun ka pakai ini. Ko tantang karto nang kabajawe munjang ko mau. Iko baca dan ros mulu kami agak asal. Sekian dulu ini. Sampai mak. Sekiranya Menurut pasanan biasa, lama ini kadang tingkah, meningkat tahu capek, runjang nama itu kembali. iyo, Akan tetapi kau tembak nambah lamai pandang nama tujuan, angin nambah sah, hujan nambah puhui, tujuan tantak, pangkata tikam. Tetapi kata terlimpah perunjangan nama kayu kebaki ambo. iyo kan. Tapi sungguh pun kebaki ambo, sipai mana segala kami orang semando, sabanjang duduk sama makan. Iyo, Kau duduk sama rendah, tagak sama tinggi. iyo, Bada ambo mak basuhan juga nundang. iyo, Artinya mana kau dapat suram dibulehi, dapat berdua di padu, dapat pasamu ditarik kata juga pakai. iyo, Ambo tarik kata juga pakai, diambil kata bayu ambo lu menanti mamak sepenitan. sampai wido. Halal. Itulah menurut pasalan biasa bayi. Kok cepat lama makan kacih bailang pati lama makan dapat tangguh setiap makan dapat puas menikah tu di bayi. Iyo. Arti mana tentulah iyo. Kau dapat seorang kau baru ini dapat baru di bayi, dapat pasamu ditarik kata cuma pakai. Iyo. Bagindo tarik kata cuma pakai dia biar kata bayi. Mau bayi bagindo dulu supaya pasapa mau menantikan bayi itu. Iyo benar. Baru kau dia mau tentang itu bayi. Itu benar mau cari supaya menyawa kau di nantinya.
May lo tentang yang salah saya supaya boleh tak diburi dengan data. Insya Allah itu peluang tentang itu. Sampai mak, Sekiranya baru kue dia mak lah baru lah buat sampai lalu bahkan hanya jangan sampai nanya. iyo, Ada tiap mana lah buat peluang kamu tak kue dia jangan tekan nak kalau tinggi. iyo, Baru kue dia mau lah arti mana lah boleh ambo bayo. Mak mau bayo mak. insya Allah peluang itu. Kondisi kadang-kadang mau, aku lan suam tu bisa suam. Tapi kau dah pulang ada, kamu mau pulang le? Iya. Dah le lo. Pegang pulang ya. Berarti cak. Iyo, Iyo tu sendiri. iyo. Mak, Iyo ada mau itu. kembali perundangan. Kamu tadi mau. Kau tempo dewa tadi, mak kan iyo menentang perundangan kebaki ambo. Iyo, Tapi sungguh pun kebaki ambo si Pak Iwana kalau kami ulah semandol sebagian dua saja melamatkan. iyo, Kau dua sama rendah, tagak sama tinggi. iyo, Bade ambo sebelum kandak kadiakia pinta kadi pelakuan. Ato na malusuan yung manggamang positiya manyalani untuk menyudaya gagal atau kayo ngangan besantai. iyo bana. Apo larati de mencari katunan sabule picak dan salayang. Upula talele kumbani bungo talita supaya diputi ada talay batas diapa. Iyo, De ada labuan dua simpang ada kampung berok babero ada dua iyo bayo. iyo, Dek mampayong katu amat tadi laga talambe amur mangumalian perenjalan kabaki amat. Iko na meminta suku sabar dilayu mangam. Sekian dulu. sampai begitu. Alah dulu. Baru pwede pagindo sa balon karanda kadiagih pinta kadi pelakuan ado na marusuh yun na manggamang ko setia menjalani untuk menyudahi agar ka rusuh kayo ang anangan ng kusan. Iyo. Arati ba na tumo de mencari katunan sa bude ko bicara salaya. Iyo. Wala ka sige kumbang de kumula karintang pwede puti ala salay ko katudi aba. Ya de labo ruba simpang ade kampung bero ade dudua iyo bayi. Di mampayon katuang mo tadi sa kilo laga alambe bagindo mo ulambo perundang kabaki ambo kadi ko ba na mabita suku sa bali lain. Bana. Baru pwede ambo tentang itu bagindo indak bacari bana tanjong na balik dua na baliku. Iyo. Adi barali kadi sawi kato bamisa na kadi baco. Ala kamisalnya dia. Iya parati dari tiku pasang lansera kabo. Iya parati tentang kulit tadi daun silayu di tapian. Iyo. Asal karena le buliah gitu. Pita le bala pula mo sa epi salah mo na dia. Sampai mak. Sagirwala. Baru poe de ama pulang balawi lawe ba padang lapang barimbo ano. Iyo, Kok lawi tampe baranang padang tampe memanca rimbo tampe nyimpan sagalawasi. iyo ban. Ada tiyo bana tiyo kandak tiyo bagia tiyo pinta tiyo kelakuan. Iyo, De ambola sana la so dalam mati la sajua dalam kilo-kilo. iyo. Mak Ado mo gay. pado baladang kasinggalang elo baladang katanike kayu kali sadang pabungo. Iyo, Kalau di rantang nama panjang lo di puntanan yo singkit dia biak ka paguno. iyo, Aku lah singkit dia biak ka paguno. Kok sunai kato diulang dibilak kato kapangkanyo. Disabui kato nang tadi dibaca kato nang kini. iyo, Adapun kato amak tadi. Tumang koto alam padang simia tak ada nang ikut tadi. iyo, Baundang malam abi kaminya baundang siang matangan hari. iyo, Kau tantang minyak nang kabi hari nang kapatang ala diniya disengaja saja kapatang kalamari. iyo, Dek minggu nan talampau sapangga bulan yang nilang sampai hari nang katimbu Allah sama gitu nanti. iyo, Baik ini elok di isu-isu nambah samui di dayon-dayon nambah selindi di jabu-jabu bapak siang. iyo, Supaya na jawa na nyampi na tinggi na nyolanda supaya kalau jona bansue. iyo, ban. Ada tiwana ado nan takana hati takilan na pemikiran nandak menyabui katoli dan mana nandak menampuh jalan naluri. Iyo, Satu kalau bulia katoli sabui kanu kadugo balun kabe itu bana kato mak tadi. iyo bana. Baru poe de ambo mak ladape kato nan sabui picak nan salayang. Lasa panjang tali sekanyang bantiang sekiro tu buah sepiro bayang bayang. Iyo, Ladape kato nan sabule picak nan salayang. Ko bule la bulia digolean picak la bisa dilayang dapat duga tojo pakai. iyo, Akan tetapi kok tentang kato kabajawab mak rundia berkembalian. iyo. Anak kami pihak orang semando menyala saja kabakin ini mama. Siang dulu, Sampai begitu. alah dulu. Baru pwede bagindo lah tali bayi di tengah sawah lah bude iya kapambuluh lah padu kato yung pakai. Iyo, Akan tetapi ke tentang kato ng kabajo undiang kamangulangan. Nampia orang semando kamanyarah sa Diyo kapatid niya. bana mak. Baru pwede ambo tentang itu bagindo camne hambon ng kajoy tagamang ng kaya tuah. Iyo, Kahati ba na ko senjali kababilay ko lamah ko liri taguan sa Allah bagindo mo Diyos po mulang perundang kapulong. sampai mak. Sakiro Allah. Baru puade mak sebelum kato kadijawe rundia kabakembalian. Iyo. Aduh yo nama rusuhan yang mengamang kok setia menyalani untuk menyudai gagal rasul kayu dengan musantai. Iyo. Apola rati. Cuma ko ado sentiang kadibilai.
lamah ka di tahu kana mak pulang pun dia ambo mudo Iyo. bade ambo mak ko do senti ambo bilai ko do lamah ambo tahu sainggonyo adi pada dia ka di sabui ka to misa ka di baco Iyo. ala kami saya de ambo di pape pagale te papan di balah mangko ka di lari kota pepe mama kana bukan kamu kita bawa kana beda pulang pun dia ambo mudo tu apa do ni pun dia lamah kian dulu mah Sampai wendo. ala dulu Baru ko dia bagindo ko tangang bola badawe ko anyi laba susung ko tangi laba pujo. iyo Diambo tentang itu bagindo lah sanang mana raso dalam mati lah saju dalam kiro-kiro. Itu sementara bahkan dia gitu tentang dulu bino. isa alama Kamu mudo Ya dan bawa, kembali perundiang. buat terima mak. Ko tempo dia awanan tadi kapal mudo kay mana tambo perundiang kabake nya mama. Benar. Baru ko diambo permudo. Sabalun karanda kali dia pinta kali pelakuan adu nama lutuh di nama ngambang. Setia menjalani untung menjadi agak-agak rasul kayu angan-angan bosan saya. Iya, Arti mana dia ambo kini dia mencari kartuna sabule ko picanan salaya. iya, Rupulah kalilih kumbang dia umul lah karintang tupai dia putiak lah talai wakatu dia bang. iya, Dia adek labor dua basimpang adek kampung berok babero adek dua iu bayu. iya. Di mampayong kato kapal mudo tadi sekilo laga kalambe among amulang baporong jangan. Ikulah namo minta suku sabari lagi mo. Sekian dulu. Sampai mak. Sekilo lah. Baru pada mak sebelum kandak kadagi kita ke di pelakuan. Iyo. Aduh dia nomor sudah nama gamang setia menjalani untuk menyudahi agak-agak harus kayu angan-angan bukan saya. Iyo. Kapola rati yo. Dia mencari katuna sebulan pecahan selayang. Iyo. Dupola talele kumba de bungola tali tantu pai de butia la tali waktu dia bang. Iyo. Dia ada rambudu basimpang ada kampung bero ada duduk iyo bayu. Iyo. Dia mampayo katombo sekiro katambe ama muna muna kau kepo. Kan iko na maminta ko sa bago na luma. Iyo. Baru po na po mak na baca di bana tanyo na mabalik chatting na balik kurma. Adi baralikan sabu kato misa kan baco. Iyo. Ala kami sa mo mak sampai para musa sa Spanya kajawi-jawi. Lambe sakita ina ba asali janji betape ima. Ske banari mo dulu. Sampai kamu mudo. Sakiro lama. Baru po dek kapal mudo orang panggalak jago lalu panjilah pulang mandi penyukulek di nanata. Bana. Arati bana tiap karana tiap bagian tiap pinta tiap pelakuan. Iya. Di ambo pelmudo lah senang rasul dalam mati lah sajua di dalam kiro-kiro. Iya. Kapal mudo. Iya dong bapak. Padu baladang kasinggalang elo baladang katandike kayu kale sadang babungo. Iya. Jiko direntang namuhnya panjang elo dipunta nanyo singkit sajo dia biar nang kapal gunung. Bana. Apalah singkit sajo dia biar nang kapal gunung. Iya. Ko sunai kato diulang dibilak kato kapangkanyo disabui kato nan tadi dibaca kato nan ini. Iya. Adapun kato kapal mudo tadi. Iya. Cuma kotua lampadan kimia tempat ranahnya kereta jibu nama lama bikamia bau nang siang memakan. Iya. Ko tantangan niya nang kapi ko ari nang kapatang Allah dini di sangaju samanja kapatang kalamari di iya guna talampau sapangga ulan nilang sampai ari nang katimbo Allah sama gitu nanti. Bana. Di balik itu elok diginsi-ginsi nampak samui di dayung la pasal ini di jambu-jambu bapak siang. Iya. Supaya nan jauh nan nyampi nan tinggi nan rendah karaju kuna bansu. Bana. Arti bana mo ado nang takana di hati kagilan-gilan de pamikiran nan manyabi katuni nama-nama nang buah jalan ni nalu. Iya. Ko satu lah boleh katuli sabi kanok kan balunkan baik tu bana kato pengulu tadi. Bana. Baru po dia ambo promodo lah sepanjang tali sekanyang pantiang sekilo tu buah sekilo bayang. Iya. Allah ambo payah tinggi jo mudia lawi jo dari. Iya. Ko kay dia nyola sarang ko dayong kemudian lah santang galah lah dapat dia mo kato nang sabulik ko pica nang salayang. Iya. Ko bulek lah boleh digoleng ko pica lah bisa dilalah padu kato yung mo. Iya. Akan tetapi ko promodo. Iya. Kabui asok dama antara togo jo palito. Iya. Sabui sajo lah kato di namana di hadapan kita nama sano. Iya. Karena boleh pinta pelakuan sekian dan ada yang promodo. Sampai mak. Sekiro lah. Baru po mak orang malawi-lawi ma padang lapang barin bawah no. Iya. Pulawi tampe berenang padang dapat memanca di luar dapat menyepat sekolorasi. Iyo. Arati nyawa tio kada tio ragi tu pinta tio pelakuan. Iyo. Dia mboma dia karena kada bola bahagia kita bola pelakuan. Pasanang rasul dalam mati lah saju dalam kilo-kilo. Untuk sementara bagi kita dulu tahu mah. Insya Allah belum. Pagi alo Ano ka buat dulu? Wah, Masuk bang, ada masuk. Lo ni kalau nggak suka mau ngelakuin mah. Coba kau ada incip lagi. Bago, ini gong. Jom, jom. Ya, Iya, lanjut. mak. Yo, ada mau belum dong? Amaknya dan berboleh mak. Iyo. Pisung ko nama nama bos supaya bana sagala nga sabi mo dahil mak. Iyo. Baru po kini mak dari bapak cuci baka cambah jure daw lubi. Iyo. Dari batu ko kamata mak paduko rundiang tadi. Iyo. Ako lah paduko rundiang tadi. Ko tadi 10 bunto kini baralya ka na merah. Iyo. Ko tadi tatam ka kato kini baralya ka tarti sambah. Iyo. Ako lah din muka tarti sambah. Sebelum karajolan somo kasi sampai perundiangan ada panungkunin ni ama, dili ko nga di sa ko di ko beda naman itu. Iyo.
Ate ba na nila ito tuyo tabuan sepanjang terati cuma jadi balelo ba pernah tada kita pan. Iyo. Ako lang yung mga terati cuma jadi. Kududo ba si po ba silang lata. 2 jam kalau tu dah nuwo bukan kepala nu satu disusunnya dengan 10 ada ke tangan ta baco ba kasambahan. Iyo. Sama ta pun kana patut sinakator sampai bangkonya lo runda baco bangkonya raja. Iyo. Ba kini mak ko tantau terati cuma jadi kalai sama kita wawan. Insyaallah bro. Nah pihak pada orang jaga tangan kita letakkan pada tapenya baik-baik dalam betina bagi orang pasal di luar kunci di dalam. Iyo. Kini sekedar katanya saja kan sampean bana kali ka tangan mah. Kandak boleh kita balak kusya bana re dulu mah. Sampai kapan bro? Sekiro lama. Baru ko de kapal muda ko misa na kunyo abi de matuna kunyo dua. Iya, Ko bajalan ndak sarang-sarangkah bahkan ndak sarang sekali. bana. Apalah bahkan ndak sarang sekali. Iya, Cuma dari baku cok baka cambah jure bajure donubi dari batu kuat kaba tambah pangkuat bapak yang tadi. iya, Akalah tukua tambah. iya, Cuma dulu sekali untuk kini baraliah ka benang merah. bana. Dulu tentang muka kato kini baraliah ka pada tarti samba. Bana. Tentu dia ambo kapal muda. Iya, Karena balasa ladang balai banyak tentu balai pulau partai. bana. Kuma manco indak sekali putih malape indak sekali arek mamampu indak sekali kami. Iya, Arti bana ko kini tentu ko dapat seorang ko boleh dapat badu di basamu ditarik atau cuma pakai. bana. Mau tarik atau cuma pakai dia biar lo kata bayo pulau mau dulu supaya kasabak pulau nanti Sampai mak. sekiro lah dulu. Tulang menurut pasaran biasa mak. Laju pak tataga nambah isi kita tak kemana bawaco. Suari lamun apa pati umane lamun apa pegang. Iyo. Artinya mana tak tulai yo. Kau dapat surang dibulai, kau dapat badu dapat pasamu ditarik atau cuma pakai. Iyo. Ditarik atau cuma pakai dia ambil atau bayu. Bayu marulu manti yang mau sebentar kan itu. Iyo ban. Baru pada momak ya tu mana mau cari supaya menyangkut di najamnya mailo tentang selesai gue tibu di data. Insya Allah mak baluan tentang mak. Sampai ke pulau. Sekira lama. Baru kode ke pulau mudo lah baru ruang pulau lah buat sampai lalu lah makan aja jangan sampai nanya. Benar. Tentu dia bola buat ruang jona kamu tempuan jangan makan aja jona kamu tinggi. Benar. Arti benar lah budak pulau mau bayu. Iya. Bang mau bayu no pulau Insya Allah mak baluan mak. mau kawan wa. Insya Allah. Window. Yo, leja. Bahindo jona may bang. Yo. Tapi sungguh pun bahindo jona may bang sipet yung nasa lo semando kami na dari kami. Yo. Tempo daw tadi mo sila nasa pangka karjo na mapako manukuha pa kurang yang pulo ka niya. Yo. Apalah kuat tambah aja. Semua dari batu cok baka cambah jure bajure dan mubi dari batu kuat kapa tambah panukuha pa kurang yang tadi. Yo. Apalah tuh kuat tambah aja nya. Mau dulu sulit untuk kini barangnya karena merah dulu tentang buka kato kini barangnya kepada utarti sama. Yo. Aku pelah nani namun tarati samba. Musta balun karaju langsung pasti sampai barundiangan di hadapan kuning yang amat di lingkung ada di kusoko di mengkume dan namanya. Yo. Ate bana di lainnya tentu tabuan sepanjang tarati cuma juli lelu bakurina kada apa tempat. Yo. Akulah di namun tarati cuma juli. Kudu dua basi buah basi lamata di lunjangkal untuk nanubu ditakukan kapalunan satu disusun dari nasa puluh yang tangan taracul sambat. Yo. Sambat tapun kanang patuy di sinang kato disabui pun kunyelo rundang dibacu mangkunya rinjang. Yo. Baru kue kinilai. Ko tentang tarati yung manili kalay sa mo kita bawa. Isalah. Nang pihak padoren yang tangan, kita lataan pada tampeknya bayak-bayak di dalam petinan bagewang pasak di dua kunci di dalam. Yo. Ini kata sajo nang kadisabian, bana kadikatangan, karena bulia pinta palakukan baik itu bana katanya tadi. Yo. Baru kue yang mau bindo ko kato tu bajo pulo lah ko kembalian malon. Dan yang mau ikulon nang kamu payon kabake bagido ko tentang kato nang kabayo. Kemudian kamu menang. Aku baca yang dulu orang cuma dekat niaga salah-salah. Sampai mak. Sekirwalah dulu gitu. Baru puede mama ambo komisa yung misa ng kunyo nga dia yung mato ng kunyo tuwe. Bajalan na sarang sarangkah bayo na sarang sekali. Iyo bana itu. Ako lah bayo na sarang sekali. Semua dari bapak jual bapak jambah. Jule dulu. Dari bapak tambah. Iyo. Ako lah saya bisa. Terus betul kini berlihat kau merah. Iyo. Dulu tetap kata kini berlihat kata sama. Iyo. Tentu dia boleh kalau merasa radang melimbannya tentu balai puluh katanya. Iyo ban. Kau memancuan nak sekali putih, mengambil nak sekali arek, memangku nak sekali kamu. Iyo. Arti mana mau tarik kata yang pakai, dia ambil kata bayu. Bayu mulu menanti yang mak sekali. Sampai wain. Alam. Itulah menurut pasanan biasa wain. Kalau lalu di jalan nabat tampuah lawan nak atau nabat sabut lawan takik kayu nabat abang lawan lari itu enggak apa apa. Iyo. Arati bana tentu lah ya. Dapat seorang koko boleh, dapat padu di padu, dapat pasamu di tarik kata yang mau pakai. Iyo. Mau bagi lo tarik kata yang mau pakai, dia biar lo kata bayu mau bayu lo mau dulu supaya pasamu nanti kamu itu. Iyo benar. Dia mau window yo supaya menyewa di najatnya mailo tentang selesai supaya boleh nak tibu di nanakan seolah itu baluan tentang itu Sampai mak. sekiranya dulu
Baru puede amak lah beruang lah buat sampai lalu akan nak jangan sampai nanya. Iyo. Tentulah buat luang kamu tak puas jangan nak kamu tikit. Iyo. Ada tiang mana lah dia mau peyo. Bama mau peyo tu mak. Yo sana ati window mo luang. Tuh, peyo. Itu komisi kadang soal kampung wah dia belum mudo. Iyo. Menukuk buat belum dia belum lagi ni mama. Iyo. Oh, menukang video Paling dulu katanya. Seorang tegak dia duluan. Soal agak kemudi. Jun tegak kemudi. Jun mau mulai. Nah, kan dia terus. Lihat deh. Asam buahnya sulit. Balik dia. Mas, Yo, do mo window. kembali perundangan. Yo sana ati ang batari mo. Kau tempo dewa dan tadi ya mak kan yo manukuk buah pulau kete kami akan mantu. Iyo bana window. Baru kue diambo mak sabalun kandak kadi agiah tinta kadi pelakuan. Aduh jo na manusia yang mengamang ko setia menyalani untuk menyudai gagak aso kayo. Nangan bersantai. Iyo. Apola rati. Dek mencari katunan sabule picak nan salayang. Iyo. Lah katumbuk galah kenapa tapasai kan gampang lah tasumpit di jalur talikuan di bongka. Iyo. Sabali bongka na malingkuan di ate jalur na maipi di tengah-tengah tatak badan di ambo tong ranak kamakawal. Iyo. Ada tiye mana? Kau tentang katu kabajawa rundia kembalian. Aku menyerah saja orang kalau dia bawa kebahagia memakwa. Sampai window. Allah dulu. Baru pwede ko hindo sa walong karanda kade kaya pinta kadi palakuan. Iyo. Pwede ado na marusuh yo na mga mangkot setia manjalani untuk menyudahi agak rusuh kayo ang anak-anak bosan saya. Iyo. Karatiwa na mo dek mencari katunan sabule ko picak ng salaya. Iyo. Rupulah katunggu galah kanapa la tapasa ikan kampala tacumpit di jalur talingkong di bungka. Iyo. Sabali bungka na malingkong di aktif jalur na mempi di tengah-tengah terletak badan diri bagi dotong anak kamaka bagian. Iyo. Artinya kok ini tentang katunan koyo rundang kamu mulaan mo ye. Iyo. Tatumbuak ke kay Bahindo. Dan boy ndak cari bana tanjuang na balik candi na baliku adi barali kay sabi kato misane baco windo. Iyo. Ala kami saya dan mo misa sa jo mo ka pake urang mo batahun di mata serangan itu gua di mata kita nyo ne asa we lik menjadi. Iyo. Boy tibo mana di badan dari Bahindo. Di ambo pucuk di cinto ulang putih semua di kali ayeuna tadi akan dicari rotan nape pasawiya manukian mata-mata go nang kalai. Iyo. Dua lipat do Bahindo le nang mambo. Ko Bahindo mana Manila Bahindo mo lang ko perjangan. Ya mau mulai. Sampai mak. Sekiranya dulu Bahindo. Baru poe dia mamu urang balawi-lawi padang lapang barimboano. Iyo. Ko lawi tampe baranang padang tampe manja rimboy tepat menyimpan saglo rasio. Iyo. Ada tiye bana tiyo kandak tiyo bagia tiyo pinta tiyo kelakuan. Iyo. Dia mau di kanu kandak mau lagi pinta mau Ya, lagi. boleh tenang. Karena rasul dalam hati sajua dalam jujur. Iyo. Mak, Iyo ado mo Bahindo. urang pada meminta banang diputar lalu dilipet dibagi. Iyo. Kalau di rantang mau panjang lo di puntanan yang singkik dia biak kapabuno. Iyo. Aku lah singkik dia biak kapabuno. Kau sunai kata diulang dibilak kata kapakannya disabit kata nang tadi dibaca kata nang kini. Iyo. Adapun kata amak tadi. Itu mau sabalun kalau jalan suami kesulit sampai. Iyo. Baru dia hadapan nang kuning mamak di lingkungan ada pusako di muko medan namanya. Iyo. Ate bana dilai tentu tabawan sepanjang terhati menyilih lelo kena dari tempatnya. Iyo. Aku lah di nama terhati menyilih. Kau duduk basin buah basilang letak dilunjam kalau itu nan dua ditakul kalau nan satu disusul ya di nan 10. Diangkat tangan tak baca buah persambahan. Iyo. Sambah tapun kenapa tu di sini kata tulis sabut mengkonyo elok rundian ni baca mengkonyo lancar. Iyo. Bagi ni kau tentang terhati menyilih kan yang sama kita. Insyaallah. Enam pihak kerjaan tangan. Diletakkan dalam peti nama gewang pasak di luar kunci di dalam. Iyo. Kini kata saja kalau sabut bandar kedatangan kandak dia minta berlaku kami itu bunyi tadi. Iyo. Bagi yang mak satu orang Semando. Rasa panjang tali sekanyang bantiang sekilo tu buah sekilo bayang-bayang. Iyo. Lah dapat kata nang sabulet pijak nang salayang. Iyo. Kau boleh lah boleh digolean pijak lah bisa dilayang. Iyo. Lapadu kata dia pakai. Akan tetapi kau tentang kata kabajawa maklum dia kembalian. Iyo. Anak kami pihak orang Semando menumpang saja kalau kita mama. Mudah itu Bahindo. Iya. Sampai Bahindo. Allah dulu.
baru pwede marindoy lah kali kaya na sawah lah boleh iya kapag dua lah padu ka to mo pakai Iyo. ada tapi ko tatangkat to ng kabila ho nung diang kamangulangan ng biar orang semando kamanumpang sa jo ka kini mo Bana mak. baru pwede ang butan tang itu marindo cham me jong ko nang kaji taga man kay tua pa Iyo. karena dia benar kota tumpang marindo di bidua baru di orang sudah hari lo angin selesai terang bulan terang cuaca waktu aru dilacari lo ka sampai pada di batu Iyo. akan tetapi kota tumpang marindo di bidua usang lela cambia Baci yun cendo di bubur kota pakai di tengah-tengah hilin atau tentu dari tujuh dia atau tentu dari akan alamat sekarang batang pulau. Iyo. Di mana gua diambil ini window ko sentia lagi ke bilek kalau mah boleh diteruskan insyaallah window mau coba mulamu kurang jam kapal mulu. Sampai mak. Sekiranya lah Baru puere mak sabalung kato kari jawe lunjang kumbandian. Atau yun mo gusto mengamang ko setia menyalani untuk menghindari. Ada so kayo nangan santai. iyo Aku larat dia. Tu mau kata tumpang mo di bidua baru nyuruh sudah. iyo Hari elo angin selesai. Tarang bulan, tarang cuaca, baku aru dilancarin jelas sampai badan di kualo. iyo Akan tetapi kota tumpang di bidua usang lagi ya. iyo Baciri tando di bubu babuta pakai di tengah-tengah. Ini ada tentu ke diadang, kemudian ada tentu ke itu. Alamat kakaran badan di lautan. Ada tiga mana dia mak, kok sentiang le kari bilai lama le kari tahu. Karena mak pulang belum dia belum tahu. iyo bana window Bah dia po mak, kok ada sentiang mo bilai kok lama mo tahu. Sehinggonyo adi badan dia kari sabun kata bisa kari kacau. iyo Ala kami saren mo. Kudu mana mau kali lihat tiba di kandang batal itu. iyo Ado di pelape hama di padia dibantu yuk bicara. Pulanglah perlu diambil mudo tu bapak doni perlu diambil. Sekian dulu dulu. sampai window Alar. baru pwede bagindo ko tagamang mula bajawe ko anyi la basusung ko tangi na ko. Iyo. Yang bu tentang itu window lah sana nara sudah mati lah sajua dalam video. Terus sementara bahkan dia itu tentang tuh window. Insyaallah mak mau mokok dulu. Ya jadi window dakwaan. Kamu mudo. Iya dong mo mak. Kamali berundiang. Puta rin mo mak. Tempo dia awanan tadi kapal mudo kayu menumpuk bapak berundiang kabake niya. Bana. Baru po dia mau tentang itu belum. Iya. Sawalun karanda kadiagiah pinta kadi pelakuan ado nang rusuh jeung manggamang. Setia menjalani untuk menyudahi agak-agak sukayu ngangan. Bana. Arti mana dia mau kini dia mencari katuna sabule ko picak nang salaya. Iya. Lupalah katumbuak adalah kana pala tapasa ikan kan pala kasungki di jalur tadi lingkungan di muka. Bana. Sabali bungka nama lingkungan dia te jalur nama mimpi di tengah-tengah terletak pada diri yang potong ganda kama kabalia. Iya. Arti mana petentang katuna kabayo unjang pangundangan. Ndak masak bana tunggu di panapang kabaas supaya pada diri pembunuh. Sampai mak. Sekiranya Baru pwede mak sebelum kandak-kandak kiri kita dari perempuan. iyo Ado nama sudah nama mamang ko setia menyalani untuk menikahi. Agak-agak kayo ang anak ko. iyo Ako lang din. Di mencari katuna sulit kita ng talaya. iyo Rupola katumbo kala kana pala tapasa ikan kampangan. Tata sungku di jalo tadi ko bungka. iyo Sabali bungka na malingkong dati jalo no impi di tanga-tanga tak badan niya mak tunggana kabakaw yan. iyo Arap tiyo kanama ko tantang kato ng kawajaw never kumalen. iyo Nabarsa tunggu di panabangan. Kamay tu wana ka tamatadi. iyo bana belum. Baru ko mo mak inda baca di wana kanyo na mabali tenti na balikur mak. Iyo Adi baranitan sabuy kato ang bisa ka di bacho. iyo Ala kam sa mo mak babisar jom mo ka orang babayo taon mak. iyo Di mata sira na nyo buah di mata bi na nyo bunya sabuy na kamanyadi. Rupoy di bawala di badan niya mak. Dia mo mak pucuk di jintong lang di boma. Semua dikali akan semua dikali ingat tapi akan dikali tanah dapet mah pasak dia menanti mata-mata ko ng kalay iyo dua pada mak le mombo ko mak kana yo man niya mula ng boy mak sana kan bana bingung. kan rumah Sampai belum. sekilo lama Baru pwede kapal mudo orang panggala jago lalu penjilap lang boleh kenangan tak. iya Arti wana tio karada tio lagi ke pinta tio pelakuan. iya Dia ambo belum mudo lah senang benar saudara matilah sejua dalam hidup. iya Belum mudo. iya dong mak Orang padang memuntah banang dipunta lalu dilipet tiba-tiba. iya Ikut dirantang namanya panjang elok dipunta nanyo singkit sajo rebiat nang kapal. bana Apalah sajo rebiat nang kapal. iya Kok sunai kato diulang dibela kato kapan kanyo disabui kato nang tadi dibacu kato nang gini. iya Adapun kato kapal mudo tadi. iya Tunggu sabalun karajolan suang mau kasih sampai barundiang di hadapan pudinya mamak di lingkung adek di pusaku di mungku medan nama diri. bana Ate bana dilai tentu tabaon sepanjang tartik yang mandiri di lomba kurina akan amat tempat. iya Apalah yang dinamon tartik yang mandiri. iya Kudu dua basi puah basi lamata diminjamkan lupit nan dua ditapukan kapaluna satu disusun jari na 10 jangkit tangan tabacula bapak sambah. iya Sambah takun kanang patut disinan katu disabui mangkonya ilo punya libacu mangkonya. bana Baru kue kini lagi
Kau tantang tarati cuma ini kalau semua kita bawa. Insya Allah. Nah biar pada renjang tangan. Iya. Itulah tambah do tampil yang baik-baik di dalam petina bagewang pasak di dua kunci di dalam. Iya. Kini kata saja nang kadi sabian bana kadi katanya karena punya pinta bukan betu bana kata pemuda tadi. Iya. Baru pun dia ambo pemuda. Kuna Iya. kita lama lapis suara samung kadang lawan bayu nang tubuh tampe katanya. Benar. Lah dape dia ambo kata nang sabule ko picak. Iya. Ko ule lah boleh digoleng ko picak lah bisa di dalam padu kata yo. Iya. De ada senci pusako sabuah malin sakita memaksa ukun. Iya. Di kami pemuda kalau lama sabian lah samu juga bawaan karena boleh pinta kalau pensian benar yang belum. Sampai nak. Sekilo Allah. Baru po mak kurang malawi-lawi padang lapang malimbawan no. Iyo. Kulawi tampe maranang padang tampe mamancak ribuan tampe menjadi rasio. Iyo. Ara tini wana jo kanda jo lagi tu pita tu pelakuan. Iyo. Dia mau mak de karena kanda ambo lagi pita ambo lama pelakuan lasanang rasul dalam tiga saju dalam turkio. Untuk sementara bagat tinggal dulu tu kita datang rumah. Insya Allah belum. Oh, pokoknya belum. Insyaallah mak. Udah masak belum nampak ya. Iya. Dari kalau mau itu itu tunggu dalam malam. Iya lah. Cepat orang makan dari dia bilang tadi ya. Makan di makan buah saja makan di kuah. Kampung kau udah lain lah omongan nanti kan. Oh ini tepi. Ini tepi ya. Kedua kau pada kau tu orang panjang aja kan. Jangan dia lagi ya. Karena kau betul. Tempat ditanya minta mau minta cik. Iya. Kalau sebenarnya dia boleh ya. Yang mau nah, ini kau balik kampung tak pulang, mau balik kampung Sungai Rotan, jam mana tempat pelindung yang kan dari mata kan. Ditambah kau ditambah tanya minta nih, lagi beli ketua nih. Oleh lo mau nyim je. Pas bersihnya tangan boleh. Bersihnya sangat boleh tidak. Jelas selesai kau. Mulai kan. Main bos ini. Dan cik dia bola latihan lagi. Ini lah lok ah. Kok ditagih kasih ya, aku aja satu sudah aja. Wah, marah. Wah. Lah, bos dulu orang mau terbang melayang, memang kayu udah tengah banyak sampai rompet je. Awak kawan tu nak anu ni mah. Kita lado sampai Ayo 3. kurik di balik kem. Halo, dah. Surat tengah hari. Makanya kata juga pakai baru kelabu mau nanti tidak. Ayo kurik di balik kayak ini ya. Begitu surat tengah hari kan. Makanya kata juga pakai baru kelabu mau nanti ya kan. Ya pasal dua bulan di zona ada kalau udah cukup mengong kiri kanan je ya. Aku nomor 2. Iya. Apa ni? Ini teh. Itu tentang